Felly, rwan bod ni wedi dysgu chydig bach am Fuse ac arloesi Gwynedd Wedig, da ni'n mynd i ddysgu sut mae'r prosiect yn cyfrannu at y nod llesiant o Gymru sy'n gyfrifol ar lefel fyd-eang o fewn deddf llesiant y Llywodraeth. Rhys, ti eisiau sôn chydig am hyn? So, ers i Fuse gychwyn, ers i prosiect gychwyn, lle, da ni wedi gweld lot o enghreifftiau o pobl dod yma ac defnyddio'r offer i drwsio pethau. Da ni wedi cael busnes dod yma isio trwsio rhyw ddarn o gamra. Da ni wedi cael pobl, dim bethau jyst pobl yn dod yma lle hefo peiriant gwnïo wedi torri math yna beth. Felly nath ni sylwi, yn ogystal â creu pethau newydd yn Fuse, mae yna bosib iddyn ni ddefnyddio'r offer i drwsio eitema sydd gan pobl fel bod nhw ddim yn taflud nhw i'r bin yn syth, fel bod bywyd yr eitema ma'n para'n hirach. So oedd yn hyn yn rhywbeth oedd yn eisiau sbio fewn iddo fo. A rwan, efo'r gwaith economi cylchol sy'n mynd ymlaen, da ni'n mynd i agor gofodau Fuse ar draws Gwynedd, ond dim jyst gofodau Fuse mi fyddan nhw'n gaffis trwsio hefyd. Felly be ydy caffi trwsio ydy digwyddiad sydd yn digwydd unwaith y mis fel arfer. A mae yna wirfoddolwyr yn dod be fyddwn ni'n gobeithio ydy fydd y gwirfoddolwyr yn dod i Fuse ac yn cynnig i sgiliau nhw mwyn gallu helpu pobl i drwsio eitema sydd gen nhw. So ella bod gen rhywun mobile phone sydd wedi torri, ella bod yna wirfoddolwr fysa ar gael yn gallu trwsio'r mobile phone, neu ella bod yna rhywun hefo rhyw ddilledyn sydd wedi torri ac angen cael ei wnïo nôl. Gobeithio fysa yna rhywun hefo'r sgiliau yna yn y caffi trwsio yn gallu i drwsio fo, fel bod ni'n trio newid meddylfryd pobl ynglyn â trwsio. Os oes a fodd trwsio fo, mae'n werth wneud, a mae'n bwydo fewn i'r holl syniad o'r economi cylchol. So dyna di'r cynlluniau ar gyfer y dyfodol.